Nuugaatsiami tassaarsuaqarnerani assilisat sakkortuut KNR-imiit siullerpaalluta pissarsiaraagut, pisumilu eqqorneqarnerpaat aamma qanimut naapippagut. Uummannami inisseqanngitsut Aasianni kassappunngooq. Taava merseriummerlugit Aasianni karnissarput. Sunaaffa tikikkutta pilluarnarnerpaamik tikilluaqquneqarluta misigitinneqartussaalluta. Marlunngornermi Qanorooq avannaani pisunik aamma imaqangaatsiartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Assit ukua tununni takusinnaasasi Nuugaatsiami tassaarsuaqarnerani pisunik takutitsilluinnartut KNR-imiit siullerpaalluta pissarsiaraagut. Erseqqissaatigissavarput assit takulikkagut sakkortummata. Nuugaatsiap ungasinngisaani Naajat Inaanni qaqqarsisoormat arfininngormat tassaarsuaqarpoq. Assini uani takusinnaavarput illunut allaat malissuarnit amusaasut. Illut sorpassuillumi mallinik anguneqaqattaalermata Nuugaatsiarmiorpassuit isumannaatsummukarniarlutik qimarrapput. Tassaarsuaqarnerani inuit sisamat ajunaarsimanissaat aarleqqutigineqarpoq. Nutaarsiassat kingulliit naapertorlugit ajunaarsimasutut aarleqqutigineqartuni meeraq ataaseq pineqarpoq inersimasullu pingasut. Politiit ualilluinnartoq taama nalunaaruteqarput. Ujaasinerlu sila atoruminarsineruppat aallarteqqissasoq politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Nuugaatsiarlumi tassaarsuaqarnerata kingorna ilisarsaarpiarunnaarsimavoq. Assini ukunani sakkutooqarfimmiut unnuaq assilisaanni takuneqarsinnaavoq nunaqarfik qanoq aseruatitersimatiginersoq. Nunaqarfik aserorluinnarsimavoq illulu imarmi sikut takornanni tissukaartoq Nuugaatsiap avataani assilineqarsimasoq takuneqarsinnaasut ilagaat. Nunaqarfiup iluani assit takugaanni aamma aseruatiternerit qanoq annertutigineri takuneqarsinnaapput. Issittumi sakkutooqarfimmiut qimmit Nuugaatsiamiittut nerisikkiartorlugit aamma Telep attaveqaataasa ajornartoornermi generatoria ikikkiartorlugu unnuaq Nuugaatsiamiipput. Tamatuma saniatigut tammaaneqartut nunami nunaqarfiullu ungasinngisaanni ujaarigaluarpaat oqaatigineqareersutulli ujaasineq silamit akimmisaartinneqarmat unitsinneqarallarpoq. Suleqaterput Nuno Isbosethsen, tassa illit Nuugaatsiarmiut naapippatit kisianni attaveqaatitigut ajornartoorneq peqqutigalugu taakku ilanngutassiat tigusisinnaasimanngillat. Qanoq ippat? Tassa Nuugaatsiarmiut aamma Nuugaatsiarmiut oqaluttuat imaannaat erserpara mallimmik tiguneqarsimasoq. Qujanartumillu annissimavoq tamannalu aamma qujamasuutigeqigaa, taamatullu aamma arnaq ataaseq inuusuttunnguaq naapippara. Tassa illu sajulermat matu paasisimavaa ajortoqartoq, matulu ammarami anillalluni tummeqqattoqanngitsoq. Tummagassaqarnerinnarmini tassa annissimavoq. Tassa oqaluttuat assigiinngitsut tusarpagut sakkortupput. Ataatsimoorfianiippugut tassa ullumikkut oqaatigeqqissut ippassaq unnukkut ullaarlu. Tassa nutaarsiassat kingulliit naapertorlugit taakkua tammaaneqartut sisamat ajunaarsimanissaat, tassa aarleqqutigineqareersoq aamma avammut nalunaarutigineqaqqippoq, taamatullu inersimasut pingasut, meerarlu ataaseq pineqartoq. Nunaqarfimmi qanoq qisuariarpat? Tassa nutaarsiassaq saqqummiunneqarmat ingerlaannaq Mikkel Jeremiassen nunaqarfimmi aqutsisoq oqaluuppara. Taassuma oqaatigivaa tassa tusarliunneqarmat avammut assut sakkortusimasoq. Ilaavimmi killissaat tikillugu neriuuteqarsimagaluarput, kisianni taanna oqaatigivaat neriuuteqartoq. Taamatullu aamma inuit attortissimapput, ilaavillu qiasimanngillat ulloq manna tikillugu. Kisianni una nalunaarutigineqarmat oqarpoq tassa qiarrassimapput, ilaa siullerpaamik aatsaat qiarrassimapput. Tassa nunaqarfik aatsaaginnannguaq takuarput qanoq aserorsimatiginersoq, pisullu massakkut immaqa nunaqarfimmiorpassuarnik takorlooruminaakkaluartoq, kisianni siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu nunaqarfimmiut qanoq eqqarsaateqarpat? Tassa aqersuuninni imatut paasivara soorunami uteqqikkusupput nunaqarfimminut ila aamma ataaseq apersugaa oqarpoq uteqqikkusunngilluinnarlugu misigisimasanik sakkortunermik qaninnermillu tassa misigisimasai ima qanitsigivoq tupassimaqalunilu eqaarsaatigaa nunaqarfimmiunni taanna annilaanganeq misigeqqilernissaa annilaangagivaa allaat aamma persorakku uteqqikkusupput soorunami kisianni taakku illuat nanaat. Angerlartissaqanngillat. Tassa illorput tamaat annanikuuaat. Nuunu Isbosethsen, qujanaq peqataasinnaagavit. Nunaqarfiullumi maanna aserorluinnarsimasup aaqqissuunneqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata neriorsuutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma attaveqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen ajunaarnersuarmi eqqugaasunik naapitsiniarlutik Uummannamut ippassaq tikipput. Nunaqarfik Nuugaatsiaq aserorluinnarsimasoq maannalu najugaqarfigineqarsinnaanngikkallartoq aaqqissuunneqassasoq eqqugaasut naapinneranni Kim Kielsenip oqaatigaa. Sillimaniarnerli maanna pingaarnerugallartoq erseqqissaatigaa. Pingaarnerpaavoq tappanna qaqqaq arlaatigut suneqarnissaa. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Taava taanna pereerpat pisussaassavarput nunaqarfik aamma Nuugaatsiaq ilisimisut aaqqeqqissallugu tassa. Taanna suliakkiissutigissaassavarput aamma tassani Royalikkut, KNI-kkut, allallu Nukissiorfikkut tassani suliassat assigiinngitsut suliarissaassavaat. Illorsuarmiit Niaqornaniillu qimagussuunneqartut 49 ippassaq ataasinngornermi Aasiannut tikipput. Qimagussuunneqartullu ilaata isumagilluarneqarnertik qujamasuutigaat. Illorsuarmiu Esther Zeeb arfininngormat TV-mik isiginnaartilluni tusaasaminit nikerianngilaq. Aatsaalli pasitsalluni igalaakkut ittuarluni tupatsitaavoq. Pasitsallunga ittuarlunga takuleriallarakku qaarsimavoq, tassanimi qaarsimavoq puungarujorujorujussuuvoq katersortarfik angullugu. Illup ilaa angoorarlugit. Imaat sikualussuit tamaasa umiatsiallu atortullu tamaasa tiffussaalluni. Taamaalinerani nunaqqatigiit eqqissisimajunnaarput. Nunaqarfimmiut qaqqamut majuassasut arlaleriarlutik kalerrinneqarput. Sisamassaanik qaqqamiitillutik ilisimatinneqarput umiarsuarmut ikiartortariaqalersut. Niaqornarmiut qimagussuunneqartussat aqqusaariarlugit Uummannamut aallarput. Uummannamut inisseqanngitsut Aasiannut kassappunngooq. Taava merseriummerlugit Aasiannukarnissarput. Sunaaffa tikikkutta pilluarnarnerpaamik tikilluaqquneqarluta misigitinneqartussaalluta. Allaat makkunannga nerisassagut suut tamarmik atsassagut aamma tamarmik suut tamarmik piareereersimagaat tamakku sulingasuartartut. Qutsavissaapput assorujussuaq Aasianniu. Qimagussuunneqartut 49 Illorsuarniit Niaqornaniillu sakkutuut umiarsuaanik Aasiannut ippassaq ataasinngornermi tikinneranni attortisimaartoqarpoq. Qimagussuunneqartut GU-p nerisarfikuani katersuutinneqarput. Tassani nalunaarsorneqarlutillu sumut inissinneqarnissartik paasivaat. Siniffissat piareersimasut unnuamalli piareersarpaat. Unnuarlu taakkua piareersarput taamaattumik kollegia feriaramiittoqarsinnaalluni aammalu piukkunnarsarfimmi aamma Aatulunngimi. Taakku inissat tamarmik piareeqqapput. Tassa tikilluarfissaqarput. Ja, tikilluarfissaqarput, nerisassaqarput, aamma siniffissaqarput, aamma Røde Korsi qujanartumik maani aamma illoqarfimminngaanniit tunniussisorpassuit piareersarlugit aajukkua isersimapput, atisanik amigaateqassagaluarpata imaluunniit allanik amigaateqassappata piareersimavagut tamani. Aammalumi Esther Zeeb Aasiannut tikikkiartorluni attortisimavoq. Maanga tikikkiartorluta soorunami aappalaartut qiteqqusimasut takulerlugit soorunami attortimanarpoq. Esther Zeeb nunaqarfimmioqataallu nunaqarfitik qimakkiartorlugu eqqarsaaterpassuarnik pilersitsivoq. Qullissarmiut nuutitaamik qanoq ajortigiuk taamatut misigisimallunga ila tamaanngarpunga. Allaat massakkut nunaqarfiit ila pingasut inoqanngillat. Misigissuseq imaannaanngilaq aamma taamatut misigisaqarluni. Allaanngilaq inoorutitaalluta uteqqissinnaanata soorlu taamatut. Arfininngormat nunap sisuffiusup ungasinngisaani nunap kaangaqqasup sisuulernissaa aarleqqutigineqarmat nunaqarfinni pingasuni innuttaasut qimagussorneqarput. Qaqqarlu sisooratarsinnaasoq arfininngormat sisusutut annertutigisinnaassangatinneqarpoq. Manna nunarujussuaq kaangaqqavoq. Sisuulissagaluarunilu arfininngormat sisusup annertoqatigisinnaagaa Ilimatuussutsikkut sullissivimmit GUC-mit ilimagineqarpoq. Størrelsen af det, det er Nunap sisoortup takoriikkatta kitaatungaani 1 kilometerisut ungasitsisumiittumi nunap sisoorsup annertoqataa ippoq. Arfininngormat nunap sisuffia uani tungujortumik ilisarnaateqarpoq. Sisusinnaasorlu aappalaartumik ilisarnaasarneqarsimalluni. Nunalli sisuulernissaa aqagu imaluunniit ukioq ataaseq qaangiuppat pissanersoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Når det først har løsnet sig en gang, så er det Sisusoqareersimappat taava immamut ingerlasinnaasumik kaangaqqasoqarsinnaassaaq, taamaattumik sumiiffik suli navianarpoq. Umiarsuaq alapernaarsuut Vædderen Karrat Kangerluaniippoq. Qaqqamiillu maanngaanniit nunap sisuulersinnaanissaanik umiarsuarmi Naalakkap suli malunnartoqannginnerarpaa. Vi har ikke umiddelbart set Qaqqamit sisusoqarsinnaanissaanik maannamut malunnartoqanngilaq. Maanilu annerusumik susoqanngilaq. Ilisimavarpulli assit timmisartumi assitisat aallaavigalugit qaqqap ilangaatsiaa kaangaqqasoq immamulli suli pinngitsoq. Helt i vandet endnu. Nunarujussuaq sisuulersinnaasoq 1000 meterit missiliorlugit qatsitsigisumiippoq. Nunalu nakkutigisamik sisutinneqarsinnaanersoq politiit suli oqaatigisinnaanngilaat. Qaqqarli manna nakkutigineqarpoq. Lige nu, som situationen er, så Maannamut pisut inissisimanerat eqqarsaatigalugu qaqqaq nakkutigineqarpoq. Pisorlu qanoq iliuuseqarfigineqassanersoq ataavartumik nalilersorneqarpoq. Hvordan den her situation skal håndteres. Innuttaasullu tassaarsuarmit eqqugaasut qaqugu nunaqarfimminnut uteqqissinnaassanersut oqaatigissallugu siusippallaarpoq. Vi kan ikke sige på nuværende tidspunkt. Maannakkuugallartoq oqaatigisinnaanngilarput innuttaasut nunaqarfimminnut qaqugu utersinnaassanersut. Taavalu avannaani pisut tassunga killillugit naggasiutissarput saariartigu. Inuiattut ullorsiornissatsinnut aqaguinnanngorpoq. Sumi tamaanilumi piareersartoqalereerpoq. Kommune Kujallermi borgmesteri aamma piareersaateqarpoq. Kommune Kujallermi borgmesterip kalaallisuuni pingaartilluartuuai. Tulluusimaarnerujussuuvoq najortarpaannga atinerit tamaasa. Apersortittussanngorami utoqqaap Maarap nammineq kalaallisuuni tunniussimavai. Kalaallisuut isumaqartorujussuupput. Aamma inuiassisitsinni, kinaassisitsinni, isumaqarpunga ersersitsisartut. Apersortitsissanngorama. Nalliuttorsiorfinni tamani atorusuttarpai. Isumaqarpunga suliarujussuusimaneri siulitta taamatut kalaallisuusatsinni suliaqarsimanerit nangillugit ullumikkut ingerlateqqitassatut. Tassa uanga pingaartitsisorujussuuvunga aamma taamaammat nalliuttorsiorfinni tamani atorniartarpakka. Kommune Kujallermi borgmesteri aqagumut piareersarluarsimavoq. Inuiaqatigiittut taamatut nalliuttorsiorneq pingaartittorujussuusarpara aamma oqalugiaatissama imarisassaa kingumut qiviarnerusarpoq. Inuiaqatigiit kikkuunitsinnik, kulturikkut pingaartitatsinnik, taavalu immaqa aamma ukiut ingerlaneranni inuiaqatigiittut, nunaqqatigiittut aqqusaarsimasagut nuannersit aamma nuanniitsit. Kisianni ulloq taanna nuannaarfittut atorusuttarpara. Taamaammat ulluni kingullerni aqagumut oqaatigerusutakka piareersarpakka assut. Taava tassa piareerivippunga aamma aqagu ullaakkut misigisimavunga piareersimalluarlunga. Taavalu inuiattut ullorsiorlutalu ullortunersiornissatsinnut sila nunarput tamakkiangajallugu atoruminarpasiniartoq saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnarassaaq marluk missaanni kiassangatinneqarluni. Upernavimmiit Qeqertarsuup tungaanut nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni putsertarluni. Ataatsip arfinilillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani seqinnilertassaaq putsertarsinnaallunili. Sumiiffiit ilaanni avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq tallimat 12-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Kujataani seqinnilertassaaq tamaani aamma aasarpalaarluni qulit missaanni kiassangatinneqarpoq. Tunumi kitaanut sanilliullugu silassamik ilimasaarut allaanerulaarpoq. Tasiilami suli nuiassaaq siallerlunilu tallimat missaanni kiassangatinneqarluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuianerussaaq pingasut missaanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqissaagut aallakaatitsinitsinnilu aamma nunatsinni inuiattut ullorsiornermiit takusaqarumaarluta, unnussiorluarisi.